Felly dwi'n croesawu Nathan Sadler i siarad am Alffa. Ac diolch i ti, Nathan, am gymryd amser allan i rannu fan ni am Alffa yn y Gymraeg. Achos dwi wedi siarad efo Chloe Swart am Alffa ar yr ochr Saesneg, ond braf ysa clywed am Alffa yn y Gymraeg. Felly, Nathan, croeso. Nei di ddechrau drwy just cyflwyno dy hun a just reid syniad i bobl o pwy wyt ti a just yn lle, hefyd lle wyt ti'n ffitio yn y byd Alffa. Fedri di wneud hynna? Iawn, siwr. Pwy yw Nathan? Fel oedd Gwyneth i dweud, dwi'n gweithio i Alffa. Dwi'n gweithio i Alffa ers 2021. Di priodi am 3 flwyddyn wan. A dwi'n gweithio i Alffa yn rhan amser a gweithio hefyd i'r Cyngrair Efengylaeth hefyd yng Nghymru. Rhan amser. Falle fydd yna'n sgwrs wahanol yn y dyfodol eto. Ella wir. So hwnna ddiddorol hefyd, dwi'n meddwl. Cos ti'n mynd lawr i'r Senedd. Dwi'n iawn yn meddwl bod chdi'n mynd i'r Senedd. Reit aml. Dyna beth sydd yn cymeryd amser gyda gwaith fi i'r Gyngrair. Di siarad gyda bobl yn y Senedd, siarad amdan y gwaith hefyd Cristnogion dros Gymru. Gret. So mi nawn ni ar ryw ben, mi nawn ni drefnu sgwrs arall. Ond gwrando Alffa, Deitha ni, swn i'n dweud bod y mwyafrif o'r bobl sydd yn edrych ar hwn rwan, yn gyfarwydd efo Alffa. Swn i'n meddwl, ond fydd yna rhywun ella sydd ddim yn gwybod dim byd am Alffa, a hwn ydy'r tro gyntaf iddyn nhw glwad am Alffa. Nei di reid rhyw syniad i ni o be ydy Alffa? Nei di? Iawn, siwr, Alffa di cwrs, a mae'n cwrs reit gychwynnol i'r ffydd Gristnogol. Felly, mae'n rhywbeth allwch chi rhoi wahoddiad i sydd ddim yn galw eu hunain yn Gristion, rhywun sydd ddim yn dod i eglwys neu gapel, ond yn siarad yn aml am cwestiynau mawr ein bywyd ni. Oes na ddew, lle dyn ni'n mynd ar ôl i ni marw, pam fod na hirt yn ein bywyd ni. Bobl sydd hefo'r cwestiwn yna, mae Alffa'n berffaith, oherwydd mae'n lle sydd ddim efo unrhyw bwysau arnyn, a maen nhw'n gallu dod i Alffa i trafod am yr holl cwestiwn yna. No questions off the table gyda Alffa. Brilliant. Gwranda, mae Alffa, dwi'n cofio Alffa yn mynd o'n ôl 10 mlynedd ar 20, a di bod yn rhan o Alffa. A mi wnaeth yng Ngwraig Jill ddod i ffydd drwy Alffa. Felly mae Alffa yn agos iawn i'n calonna ni, i'n halon ni a i calon Jill, wrth gwrs. Be wyt ti'n feddwl, pam mae Alffa mor llwyddiannus? Cos mae ar draws y byd rwan, ddim just yng Nghymru. Ddim just yn Brydain, yn Llundain nath o ddechrau, wrth gwrs, yn HTB, Holy Trinity Brompton, Ond pam mae o'n mor lwyddiannus, fysa ti'n deud? Pe di reid y fus ar pam mae o'n lwyddiannus? Mae o'n reit anhygoel, really. Dwi'n meddwl mae o'n bwysig just pwysleisio faint mor wledig mae o ar draws y byd. Ond dwi'n gwybod, dwi'n gael e-bost o Kuala Lumpur a Canada o enghreifftiau. Eisiau dod i wneud Alffa yn Gymru? Sorry, go on. Na, mae'n iawn. Dwi'n meddwl y USP Alffa, dwi'n meddwl be nes i just sôn am ar y ddechrau, actually, ydy'r ffaith fod, rhywun sydd ddim yn Gristion, os ti'n dod gyda gwestiynau, allan nhw fod yn controversial, allan nhw fod yn, reit passionate, ddim yn gredu mewn Gristnogaeth, ti'n gallu dod fel person fel na a gofyn unrhyw fath o gwestiynau. Dwi'n meddwl mae pŵer Alffa yn y ffaith fod mae rhywun yn gallu dod fel na, ond maen nhw dal yn cael pobl yn gwrando iddyn nhw. Mae'n lle i bobl gwrando a caru nhw.
Yeah. A ddweud, ti'n gwybod, fel pobl sydd yn Christians, actually, da ni'n gallu caru chdi. Yeah. Even os ti efo meddylfrydau gwbl wahanol. So, mae yna rhyddid ynddo fo. Ond hefyd, dwi'n meddwl mae llaw Duw jyst ar Alffa a wedi bod ar Alffa am tua 20 blynyddoedd diwetha. Dwi'n glywed storïau ar ôl storïau o bobl yn dod i ffydd mewn cwbl o misoedd a lle oedden nhw, ti'n gwybod, yn bell ffordd o Dduw cynt. Felly, dwi'n meddwl USB ydy'r, ti'n gwybod, dydy o ddim yn Christian meat grinder, ti'n gwybod, lle ti'n gwahodd rhywun ar cwrs yma a ti'n gwybod, ti'n gael cookie cutter Christian ar ddiwedd. Allwch chi gael profiad o dod ar cwrs a just trafod y bethau mawr bywyd a dyna'r oll. Ti'n gwybod? Gwych, ond, ie. Dwi'n meddwl na ymhrofiad i hefyd dros y blynyddoedd ydy, mae'n le lle mae pobl yn medru dod i fewn, fel ti'n deud, maen nhw'n medru gofyn y cwestiynau mawr bywyd. Maen nhw'n le iddyn nhw, os dyn nhw eisiau, i gwrthwynebu sut ydyn ni fel Cristnogion, be da ni'n credu, y Beibl, ond maen nhw'n ffeindio, maen nhw'n dal yn le lle maen nhw'n cael eu parchu hefyd. Ddim bod ni yn angenrheidiol yn cytuno efo'u barn nhw, wrth gwrs, os di o ddim yn feiblaidd, da ni ddim, ond da ni'n parchu'r ffaith bod gennyn nhw farn, bod gennyn nhw feddyliau, a da ni ddim yn trio pregethu ddyn nhw. Ddim yn trio, ti'n bod, ddim yn trio pregethu nhw a perswadio nhw, ond jyst cael rhyddid iddyn nhw i fedru rhannu meddyliau mewn lle saff, ynddo? Mewn lle saff. Dyna beth mae'r bach o fel mantra Nicky Gumbel yw'r dyn nath dechrau'r cwrs Alffa, really. A be mae o'n dweud yn aml yw pwysleisio i bobl sy'n arwain cwrs i ddweud, that's really interesting. What do you think? I fod yn barchus, i fod yn barchus, ag os mae rhywun yn, oedd fi mewn gwrs cwpl o flynyddoedd yn ôl, pryd oedd rhywun yn siarad yn hir am aliens, ar ôl gwylio gyfres. Ag o fi angen trio'n really anodd i ddweud, that's really interesting. What do you think? Erwydd, efallai tro gyntaf y boi na oedd trafod unrhyw beth gyda ffydd. Felly, just siarad amdan aliens unrhyw beth. Oedd yna'n step out of comfort zone i fo. So, rhaid i ni, dwi'n credu, parchu y foment fel yna. Na, gwir. A ti'n gwybod, y peth nes i, nath o gymeryd 2 Alffa i fi ddysgu'r wers yma, sef, cos pe eisiau ar Alffa tro gynta, nes i yna, fath gel yng Ngwraig i ffydd drwy Alffa. Felly, ti'n gwybod, o'n i wrth y modd, ac o'n i eisiau gwybod mwy am Alffa, so eisiau ar yr Alffa fel Cristion. Ac yn fuan iawn nes i ddallt, ddim yn gwaith ni ydy i perswadio bobl i gredu yn Iesu Grist. Gwaith yr ysbryd glân ydy o. Yr unig beth da ni yn neud ydy rhoi cyfla i bobl fedru just agor i fyny, i rannu, i glywad, ti'n fod yr efengil yn yr fideos, DVDs oedden nhw adag yna, oce? Ond, ti'n fod, mae yna Alffa Films o bob dim rwan. Ond, ti'n fod, i barchu'r pobl ac i beidio tre perswadio. Cos yna o'n i mor enthusiastic i ddechrau ni. Ti'n fod, na. Fel guest o'n i, ond na. Ti'n fod, o'n i'n trio ddim argwio, ond o'n i'n trio gwneud y pwynt. Nes i ddysgu'n fuan iawn. Ddim ffordd yna di'r ffordd ymlaen. Ti'n bod, lle rhydd i barchu pobl ydi o, i adal yr ysbryd glân nid y gwaith. Ti'n bod? So, ac yna di'ch profiad chi, dwi'n siŵr, dros y blynyddoedd, ynddo? Un o'r beth dwi'n pwysleisio pan dwi'n siarad gyda eglwysi a cymunedau sy'n rhedeg Alffa yw'r ffaith fod o'n gwrs
hollol berthnasol. Ti'n gwybod, oherwydd mae'n cwrs reit hir, 11 wythnosau. Ti'n gwybod, mae'n lot o wythnosau o gweld yr un berson bob wythnos. Ti'n gwybod? A ti'n gwybod, da ni'n gobeithio ac yn gweddio fod nhw yn dod yn ôl bob wythnos oherwydd mae Iesu Grist yn gweithio yn galonna nhw. Ond un ffactor arall yw os maen nhw yn dod yn berthnasol ac yn ffrind i'r bobl sy'n arwain y cwrs hefyd. So mae'n mor bwysig i parchu a caru'r bobl sy'n dod ar y cwrs. Ac yna beth sy'n digwydd ynddo, mae pobl sy'n rioed wedi cyfarfod eu hunan o blaen, fwy na thebyg, yn dod yn ffrindiau dros yr wythnosau. A dyn nhw'n eisiau stopio am bod na gyfeillgarwch a bita efo'i gilydd a bethau. A mae'n rhyfeddol, dydy. Mae'n rhyfeddol. Felly, be dwi'n glywed chdi ddeud, Nathan, ydy, does ddim un peth ydy wedi rhaid y fus anna fo, a dweud, yma di llwyddiant alffa. Ond mae yna nifer o bethau'n does yn dod at ei gilydd. Ac yn rhaid ymwneud. Fel bob peth sydd yn ymwneud â efengylu, dwi'n credu, does na ddim silver bullet, ond lle i ddechrau ydy just i gyfeillgarwch a caru bobl, parchu nhw pan maen nhw dod trwy drws. Felly, swn i'n deud, ar y stage yma, swn i'n deud, os oes rhywun ddim wedi gwneud alffa neu eisiau gwybod mwy am alffa, mae alffa'n lyflu. Mae'n lyflu. A mae'n mwynhad, ti wedi bod y rhan ohono fo. Felly, So, gad i ni droi'r sgwrs i alffa yng Nghymru rwan. Wel, alffa yn y Gymraeg, oce? Cys chdi sy'n arwain alffa yn y Gymraeg yng Nghymru. Sut ys ti'n deud mae pethau'n mynd ar y stage yma? Cos dwi'n gwybod bod ti'n ddyddiau cynnar, mae'n early days. Sut ys ti'n deud bod pethau'n mynd ar yr ochr Gymraeg o alffa yn Gymru? Mae'n edrych yn dda. So, pan fi wedi dechrau yn 2021, os oeddwn ni'n cael sgwrs yn 2021, fydd ateb fi'n cwbl wahanol. Mae wedi cymryd reit hir i gael bethau yn y Gymraeg. So mae alffa yng Nghymru, yn wlad Cymru, wedi bod yn gwych. Da ni wedi gweld llawer o gwrsys galeredig yng Nghymru. Ar yr ochr Saesneg? Ar yr ochr Saesneg, ie. Ond mae wedi bod yn gwaith gael bethau yn y Gymraeg a bethau sy'n apelio hefyd tuag at capeli ac eglwysi Gymraeg. Dwi'n gwybod pan nes i dechrau siarad gyda capeli ac eglwysi Gymraeg, oedd actually, dwi'n cofio siarad i Rhys yn Garsalem, ac oedd o'n siarad amdan y ffaith fod nhw'n defnyddio alffa fel delfryd, ond oedd nhw actually wedi gyfieithu'r sgript alffa yn Gymraeg ar eu hunain. So, oedd o'n glir, oedd yna appetite am alffa, ond gwaith ar rhan ni i wneud o'n gyfleus i'r Gymraeg. Felly, da ni wedi dechrau yna. Oedd ni wedi ffilmio blwyddyn diwethaf. Nethon ni ffilmio 2 fideos yn y Gymraeg. So, un fideo gyda Rachel Radbourne yn Ynys Môn, arweinydd capel Goleiddi, yn siarad amdan sut oedd nhw'n defnyddio alffa yn gapel nhw, fel fod capeli ac eglwysi Gymraeg ar ledled Gymru yn gallu gweld fod hyn yn gweithio yn gyd-destun gwledig Gymraeg. Ac hefyd, nathon ni ffilmio stori Dani yn Ynys Môn hefyd, eto yn yr iaith Gymraeg, lle mae'n stori hi o ddod yn Gristion trwy wneud alffa fel profiad. A ti'n gwybod, nhw ydy'r fideos gyntaf da ni wedi greu fel alffa yn yr iaith Gymraeg, tro gyntaf. Maen nhw'n
Fydden ni'n siarad amdano sut i dod o hyd i a siarad gyda fi, dwi'n meddwl ar ddiwedd sgwrs yma, ond ti'n gwybod os ti'n clywed hwn ac isio dod o hyd i'r fideos na, dwi'n hapus iawn i wasgaru nhw. Na ni'n neud siŵr bod pobl yn medru ffindio nhw. Gwych. A dyn ni hefyd, yr obaith hefyd yn y dyfodol, fel nathoch chi ddweud gynt, da ni hefo gyfres ffilm, lle da ni yn gwylio y cwrs Alffa wan. Di Gemma sydd o'r ffilm yn ddysgu Cymraeg? Falle, sa'n siŵr. Eithi? Ie. Dwi'n iawn, Gemma, di enw hi? Gemma Toby, ie. Ie, na chdi, sorry. Na, mae'n iawn. A da ni am actually gael update i'r film series na mewn cwpl o flynyddoedd. Sa'n siŵr y blwyddyn, ond da ni am gael update iddo fo. Ac gobaith Nicky Gumbel yw i gael Alffa ym mhob gwlad yn y byd a mewn pob iaith. So, pan o fi'n siarad gyda Nicky blwyddyn diwetha, dwi'n meddwl oedd e, a gofyn am, ti'n gwybod, be mae hwn yn meddwl i'r iaith Gymraeg. Ac dyma lle mae'r detail yn dod allan. A oedd o'n siarad amdan contextualisation. So, fydd wahanol wledydd, wahanol ardaloedd ar draws y byd yn cael wahanol fathau o contextualisation. So, fydd... mor bwysig, sti. Mae hynna mor bwysig. Yn hollol. So, fydd gwledydd fel China, mae China hefo'i ffilm series ei hunain, oherwydd mae'r cyd-destun mor, ti'n gwybod, specific. Fydd Sub-Saharan Africa hefo'i gyfres ffilm ei hunain. Eto, yr un fath o content, so just, ti'n gwybod, yn specific i'r cyd-destun. A wedyn, i'r fel, ti'n gwybod, Western Europeans fydd yna fel, ti'n gwybod, stock film series, ond wahanol grades contextualisation. So, y gobaith ni, a be oedd Nicky yn dweud hefyd, fydd Cymru yn gael 25% contextualisation. So, yr holl testimonies, ti'n gwybod, vox pops, y ffilmio ar y stryd, gyda bobl yn Gymraeg a yn cael ei ffilmio yn Nghymru hefyd. So, dwi fel rhywun sy'n gweithio i Alffa yng Nghymru, dwi angen, ti'n gwybod, cario ymlaen, ti'n gwybod, plygio gwaith yna. So, please, gweddio amdano fi, fel dwi'n pwysleisio'r pwynt yna. Ond mae'n o lle, ti'n gwybod, o dechrau lle oedd Alffa yn y Gymraeg just ddim yn existio. Ddim yn bodoli, Yn bodoli, mae yna scope mawr, dwi'n credu rwan. Lyflu. Dwi'n gobeithio bod y pwysau yma ddim yn disgyn yna chdi yn unig. Na di gen ti dîm bach o gwmpas? Na, dydy ddim yn gorbwys. Ond, ti'n gwybod, be sy'n dda rwan, actually, mae Chloe, so Chloe Swart, sy'n gweithio i Alffa a bos fi rwan, teitl hi yn Alffa di Alffa Director. So mae hi yn Alffa Director i'r Deyrnas Unedig a'r tîm Alffa yn y Deyrnas Unedig. So mae hi yn cheerleader reit pwerus rwan iddyn ni yng Nghymru. Da iawn. A dwi'n iawn yn meddwl, mae yna gynhadledd yn mynd i ddigwydd yn y Gymraeg, ta yn y Saesneg, ta dwyieithog yn mis Tachwedd, Yn mis Tachwedd, mis Tachwedd, di Sadwrn yn gyntaf yn mis Tachwedd. Na i cadarnhau yna gyda chdi ar ôl hyn, mae'r dyddiad specific di dropio'r meddwl fi. Felly, watch this space. Watch this space, ie. Mae'r gynhadledd yn mynd i ddigwydd, ond just y dyddiad sydd ddim wedi benderfynu'n iawn, ie? Da ni hefo'r dyddiad, ond dwi ddim efo fo ar y sgrin fi ar y funud. Reit, oce. Na ni gael gair am hynna. Deitha ni, cos hwn fydd y cynhadledd gyntaf
yn Nghymru, ie? Dwi'n iawn? Ie, tro gyntaf o'r math, ie. So, enw'r gynhadledd ym mis Tachwedd yw This is Alffa. So, oedd ni wedi gwneud gynhadledd fel yma yn Llundain, dwi'n credu 2 flynedd yn ôl rwan, fel bach o pilot. Ac oedd o'n ffyrdd o ddangos, ti'n gwybod, un dydd sydd yn esbonio ac yn egluro, cael yn alffa, sut mae alffa berffaith yn edrych fel, sut da ni'n neud bwyd gwych i bobl allu isio ddod i'r alffas ni, sut ydyn ni'n gallu gael sgwrsys, amser, trafodaethau sy'n gwych, ac yn agor bobl i fod yn rhydd i siarad. A oedd y cynadledd yn Llundain na yn wych, ac oedd na, gannoedd o bobl na yn Llundain, yn Holy Trinity Brompton, ond ar o'r cannoedd o bobl oedd yna yn Llundain, dim ond 2 oedd na o Gymru. So oedd ni yn gweld oedd na angen gael rhywbeth eto, yn specific, i'r gwledydd wahanol. So, fel oedd ti'n dweud, da ni efo un yn mis Tachwedd blwyddyn yma yn Wrecsam. Ac eto, da ni eisiau gael o yn mwyaf dwyieithog fel allan ni. So, byddwn ni'n gael bach o panel o experts ni yng Nghymru. So, bobl sy'n wneud alffa yn gyd-destun Gymraeg, iaith Gymraeg, wahanol gyd-destun sy'n eto dangos fod alffa ddim yn rhywbeth jyst i bobl sydd mewn dinasoedd neu mewn gwledydd specific. Ond actually, mae'r calon alffa yn agored i pawb allu ddefnyddio. So fydd o'n dwyieithog, a fydd o'n gwych gael gweld esiampl eang o bobl dod yna. Brilliant. Cos pe o'n i'n byw yn Ngogledd Cymru, ac o'n i'n rhedeg alffa yn yr eglwys oedden ni'n rhan o hynny. Da ni'n dod nôl am 20 mlynedd, dros 20 mlynedd. O rhaid i ni mynd i fyny i Cumbria yn rhywle. Athyn ni yn tîm i fyny i Cumbria. Ac oedd Nicky Gumbel yna. Ac dwi'n cofio, dwi'n iwsio fel thepyn bach o sort of i dynnu coes pobl rwan, pe mae rhywun yn, os o'n i'n siarad efo rhywun am Nicky Gumbel, mae o'n ddydd enwog rwan, Nicky Gumbel, a os di'r sgwrs, yr enw Nicky Gumbel yn dod i fyny yn y sgwrs, byddai'n deud wrth bobl, dwi wedi siarad mewn cynhadledd efo Nicky Gumbel, right? Yn serious, A maen nhw'n edrych arna i, a maen nhw'n meddwl, mae hwn yn ddyn pwysig, di siarad efo Nicky Gumbel mewn cynhadledd, ynddo? Ond be nath ddigwydd oedd, athyn ni fyny Cumbria, a na dîm yna ni o Fangor. Ac Nicky Gumbel ar y llwyfan, a dyna fo'n deud, da ni di notisio, yn Saesneg o'n ei siarad, da ni di notisio, meddwl fo, bod na dîm wedi ddod fyny holl ffordd o Ogledd Cymru, a mae na un person yma o'r pentra efo'r enw hir. Wow. Pwy ydy'r person yna? Meddwl, oedd ar y llwyfan nhw, so dyna fi, reid yn llaw i fyny cwrs yna lle oedden ni'n byw. So, nath ofyn, ti'n meindio, deud yr enw, sy'n eisiau deud, yr enw, so yna di'n claim to fame i, achos fydra i ddeud, dwi di siarad, efo Nicky Gumbel, mewn cynhadledd, ar y llwyfan. Wel, fydd Nicky a Pippa yn mis Tachwedd hefyd, Gwynedd, so bydd na sians arall iddo chi siarad gyda nhw. Sgwni ysdi'n cofio fi. Ie. Mae'n meddwl bod yna llawer o sians. Just i gofio'r dyddiad hefyd, Tachwedd 23, 23rd. Tachwedd 23? Ie. Felly ddim yr wythnos gyntaf, Tachwedd? Ddim yr wythnos gyntaf, hollol. Dwi'n falch bod ni wedi clirio hynna i fyny. Ie, na, dwi'n meddwl fysa ma'n cofio fi ar ôl 5 mlynedd ar 20.
Ond dyna ni. So, joke o hynna. Felly, gwranda, gen i un cwestiwn arall i ofyn ti, Nathan. Be di'r ffordd, os rwy'n di gael blas rwan i rhedeg alffa, arweinwyr, eglwysu, eisiau rhedeg alffa, neu lle bod yna rwy'n yn gwachod hwn, eisiau mynd ar alffa, enwedig alffa Cymraeg. Sut sa'n nhw yn mynd o'i chwmpas i unau ffendio cwrs yn y Gymraeg, neu i feddwl am ac i chwilio fewn i redag cwrs. Fedri di reid pointers i ni? Ie. So, yn gyntaf, os da chi yn rhywun sydd eisiau mynd ar gwrs alffa, eisiau mynd ar gwrs alffa yng Nghymru, mae yna fel tŵl bach da ni hefo ar wefan ni. So, os da chi'n teipio i fewn i Google alffa course near me, allwch chi mynd ar wefan na, rhoi postcode chdi i fewn a gweld y nifer o capeli a glysu sy'n rhedeg. Eto, os ti eisiau rhywbeth specific i'r alffa yn y Gymraeg, allwch chi holi fi i gofyn am y wahanol eglwysiau capeli dwi'n nabod sydd yn rhedeg alffa yn y Gymraeg yn aml, ac allai i gofyn iddyn nhw os maen nhw'n gwneud alffa ar y funud neu yn gweld i rhedeg. So, allwch chi mynd ar-lein neu mynd syth i fi a e-bost fi di nathan.sadler@alpha.org. A dyna'r ffordd gorau hefyd i siarad gyda fi. A lot o gwaith fi di siarad gyda eglwysu, siarad gyda teams hefyd sydd eisiau rhedeg, rhedeg gwrsys yn y ffordd well falle. Ac hefyd, dwi eisiau actually just pwysleisio, da ni efo loads o nwyddau ar-lein ar ein wefannau, ar alffa wefan. Yn y Gymraeg hefyd? Os yw rhywbeth yn y Gymraeg? Y fideos nathon ni wneud blwyddyn diwetha, di'r unig fideos ar y foment. Ond da ni hefo bethau fel nwyddau, y deunyddiau hyrwyddo i'ch cwrs. Da ni efo fel chwaneg o bosteri a balli. Os ti'n rhedeg alffa, os ti wedi clywed y sgwrs yma ac eisiau rhedeg gwrs yn y Gymraeg hefyd, da ni efo y discussion guides a'r host guides di gael ei gyfieithu yn y Gymraeg hefyd rwan. So mae'r portfolio yn cynyddu. Ac os ti eisiau just cadw i fewn i'r sgwrs ma o alffa yn y Gymraeg, mae lot o gwaith fi i bwysleisio'r pwynt alffa yn y Gymraeg yn dod o siarad i bobl sydd eisiau fo yn y Gymraeg. So, yr ammunition dwi angen i pwysleisio'r pwynt yn dod o bobl sydd... So, beth ti'n dweud ydy, fwyaf bobl sy'n gofyn wrth y ti amdano fo, fwyaf o cryfa ydy dy ces di i fedru deithio nhw gwrandwch da ni eisiau hein yn y Gymraeg, mae rhain ni, mae'n bobl, mae hynna'n gret. So, fyswn ni'n yn gofyn wrth bobl os gen nhw rhyw awydd i wneud alffa i gysylltu fan Nathan a gofyn am hyn, mwyn iddo fo cael ces i reid ymlaen. Da iawn. Felly, gwranda, diolch i ti, Nathan. Ddim jyst am gymryd amser rwan, ond diolch i ti am ddod ar alffa i'r Gymraeg. Right? Achos, fel dwi wedi rhannu, mae alffa yn agos iawn i'n halon ni, a dwi'n Gymro Cymraeg, iaith gyntaf Gymraeg, a dwi wedi bod yn arfer, rhedeg alffa, online yn ystod Covid, gwneud bob dim yn Saesneg, ti'n bod? Felly mae o'n anogaeth mawr i ni fel Cymru Cymraeg, bod y gwaith yma yn dod, mae o'n slo i ddechrau ni, ond at least mae o yn dod i'r ochr Gymraeg, a gobeithio neith o gynhyddu hefyd. Felly diolch i chdi, diolch i ti am gwffio'n cornel ni, fel maen nhw'n dweud hynny. Ac
bob llwyddiant i ti. Bob llwyddiant i ti. Diolch. Felly, Diolch, Gwynedd. Ie, diolch. Ocê. A ie, just pwyslais ola na, oedd y ti'n dweud, Gwynedd, y mwy mae bobl yn dod i fi a gofyn am bethau yn y Gymraeg, ti'n gwybod, y cryfach, di'r ces fi. So, ie, dwi eisiau gweld y cymdeithas bach yma, ti'n gwybod, yn codi llais ni. Fydd o'n gwych gweld beth sydd am digwydd. Os cyn i ni ddeud tera rwan, os yw rhywbeth arall ti eisiau rannu ta, ti'n meddwl bod ni wedi cyfro bob dim? Dwi'n meddwl, ie, da ni wedi cyfro bob dim. Diolch yn fawr iawn i ti am gymryd yr amser ac am egluro ac bendith i ti. A bendith i ti yn y gwaith hefyd, Nathan. Okay? Diolch, Gwynedd. Diolch gymaint.